Dankscheen fa horchen no Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroagen? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Dit es een Buak toom praktische Wäaj finjen toom toop en de Kjoakj schaufen. Hia es een Kapitel fa vondoag. Appendix. Reed fa Endanis, Kjoakjeninventar. Wäl eene Numma, om jieda eene von de 50 Sazen äwa diene Kjoakj to beauntwuaden. Eene Persoon auleen, eene Grupp Menschen ooda uk de gaunze Vesaumlunk kaun disen Inventar utfellen. Wan mea aus eene Persoon disen Inventar utfelt, dan nämt dän Derchschnett fa de Grupp. Du kaust daut vejlikjen, woo reed eene ooda de aundre Grupp es fa Endanisse, soone aus de Eltestasch un uk de Vesaumlunk. Tieekjen met Numma 1, wan daut gaunz jeneiw nich stemt. Numma 2, wan daut nich stemt. Numma 3, wan du onsecha best doaräwa. Numma 4, wan daut stemt. Un Numma 5, wan daut jeneiw stemt. Numma 1. Onse Kjoakj haft een grootet Velangen, veloarne Menschen un dee, waut nich to Kjoakj foaren, to erreichen. Numma 2. Onse Kjoakj es nich faust aun onneeje Traditionen. Numma 3. Väle Menschen en onse Kjoakj deelen stendich äaren Gloowen met. Numma 4. Väle Menschen en onse Kjoakj buen Veheltnisse opp met soone, waut nich en de Kjoakj sent. Numma 5. Ons Pastor un onse aundre Leidaschoft haben eenen Drief, Menschen met de goode Norecht von Christus to erreichen. Numma 6. De Jlieda en onse Kjoakj sent frintlich to Menschen, waut von buten komen. Numma 7. Jlieda en onse Kjoakj sent sikj sea eenich. See strieden nich leicht äwa kjliene Sachen. Numma 8. Eene Persoon, waut nich to Kjoakj foat, wudd sikj en onsem Gottesdeenst sea maklich feelen. Numma 9. Onse Kjoakj es en de latste 5 Joa derch bediedsome Endanis jegonen un haft dee goot aunjenomen. Numma 10. Doa sent nich väle toopstonende Gruppen en onse Kjoakj. Numma 11. Doa es väl Freid un Lachen en onse Kjoakj. Numma 12. Sea weinich Jlieda ooda kjeene wudden onmootich woaren, wan de Gottesdeenst aundasch no de Räaj aufjehoolen wort. Numma 13. Jlieda en onse Kjoakj strieden sikj nich äwa Oaten von Musikj un Aunbädunk. 14. Onse Aunbädungsgottesdeenste sent voll Eenichkjeit un Freid. 15. Wie haben aule Wäakj väl Jast en onse Gottesdeenste. 16. Väle von onse Jlieda loden Menschen aule Wäakj en to Kjoakj. 17. De goode Norecht metdeelen es en onse Kjoakj eene huachwichtje Sach. 18. Wie haben en de latste 15 Joa en onse Kjoakj nich grooten Striet jehaut. 19. Niee Jlieda un uk niee Christen kjennen en onse Kjoakj fuaz aunfangen met en to sennen. 20. En onse Kjoakj bäd wie stendich fa Nich-Christen. 21. Onse Kjoakj haft eenen Visionssauz, waut leicht to vestonen es un aunjenomen woat. 22. Onse Kjoakjenjlieda paussen opp fa ons Jebied. 23. Doa sent kjeene Krauftgruppen en onse Kjoakj. 24. Doa sent kjeene Menschen en onse Kjoakj, waut aundre schlajcht behaundlen, om äaren Wajch to kjrieen. 25. De Kjoakjenaunjestalde en de Vesaumlunk schaufen fein toop. 26. Ekj wudd brow sennen, eene Persoon, waut nich to Kjoakj foat, ons Jebied met Enrechtungen un Hoff to wiesen. 27. Onse Enrechtungen fa Kjinja sent schmock, rein un niemoodsch, met ziemlich nieet Jereetschoft, Spältich un Meeblen. 28. Onse Kjoakj es secha un nich jefäadlich, besonda de Aufdeelunk fa Kjinja. 29. Wie haben onse kjliene Gruppen ooda Sindachschool fein organisieet. 30. Weens de Halft von de Menschen, waut to Kjoakj komen, sent en eene kjliene Grupp ooda eene Sindachschoolklauss. 31. Onse Kjoakj moakt räajelmässich niee kjliene Gruppen ooda Sindachschoolklaussen. 32. Eene Persoon, waut nich en de Kjoakj oppjewossen es, wudd sikj en eent von onse kjliene Gruppen ooda Sindachschoolklaussen maklich un welkom feelen. 33. Onse Jlieda sent wellich to endren, om de goode Norecht bäta metdeelen to kjennen. 34. Onse Kjoakjenleidaschoft moakt ons emma wada Moot, wellich to sennen, onse Jemietlichkjeit fa de goode Norecht opptojäwen. 35. Wie haben nich spoolende Jeschaftsmeetings en onse Kjoakj. 36. Onse Kjoakjenjlieda sent jebädsvolle Menschen. 37. Wan wie Endanisse aunfangen, moak wie ons daut wichtich, fa de Endanis to bäden. 38. Ons Pastor un aundre Kjoakjenleidasch sent secha soone, waut Vision haben. 39. De Jlieda en onse Kjoakj nämen Endanis wellich aun. 40. Wie haben en onse Kjoakj eene erfolchrikje Klauss fa niee Jlieda ooda Menschen, waut nenkomen. 41. De Leidaschoft erwoat väl von onse Jlieda un de Jlieda erwoaten väl von sikj selfst. 42. Onse Kjoakjenjlieda sent wellich, äare Jemietlichkjeit opptojäwen, om Menschen met de goode Norecht to erreichen. 43. Onse Leidasch vestonen sikj goot met Veheltnisse to buen. 44. Wie haben kjeene bediedsome heilje Kjieej en onse Kjoakj. 45. De Jlieda en onse Kjoakj vesieekjen om Deenst deeltonämen. 46. Wie haben een jesundet Prozess om Oneenichkjeiten en onse Kjoakj to leesen. 47. Ekj hab en de latste 5 Joa perseenlich groote Endanisse jemoakt en waut ekj en de Kjoakj doo. Wan du weinja aus 5 Joa en de Kjoakj jewast best, dan denkj aun de Tiet, waut du doa jewast best. 48. Ekj wäa mie nich fa Jeschaftsmeetings en onse Kjoakj. 49. Ekj jleew, de Kjoakj mott en väle Sachen em Endren bliewen, daut see en onse Omjäajent bediedsom un eene Evangelium driewende Krauft sennen kaun. 50. De Leidasch un Oabeida von onse Omjäwunk kjikjen onse Kjoakj positiev aun. Tal dise Punkten von jieda Froag toop, om uttofinjen, woo reed fa Endanis diene Kjoakj es. Wan de Som von de Punkten 225 bat 250 es, dan kjemt daut en de Klauss reed fa Endanis Numma 1. Wan de Som 200 bat 224 es, dan kjemt daut en de reed fa Endanis Klauss Numma 2. Wan de Som 175 bat 199 es, dan kjemt daut en de Klauss reed fa Endanis Numma 3. Wan de Som 150 bat 174 es, dan kjemt daut en de Klauss reed fa Endanis Numma 4. Wan de Som 125 bat 149 es, kjemt daut en de reed fa Endanis Klauss Numma 5. Wan de Som 50 bat 124 es, kjemt daut en de Klauss reed fa Endanis Numma 6. Reed fa Endanis 1. June Kjoakj kaun Endanisse besonda goot aunnämen. June Kjoakj es woarschienlich en de hechste 2 Prozent en reed sennen fa Endanis. Reed fa Endanis 2. Sea goode Mäajlichkjeit om Endanisse auntonämen. Vebätrungen kunnen jemoakt woaren, oba june Kjoakj es noch goot bowa däm Derchschnett en woo reed Kjoakjen fa Endanis sent. Reed fa Endanis 3. De Mäajlichkjeit, daut june Kjoakj Endanis aunnämen wudd, es bowa däm Derchschnett. De Kjoakj woat jewesse Vebätrungen moaken motten, om fa bediedsome Endanisse reed to sennen. Reed fa Endanis 4. Derchschnettliche Mäajlichkjeiten fa Endanisse. Derchschnettlich es nich goot. Wäajen de vondoagsche derchschnettliche Kjoakj en Amerika nich met äare Nobaschoft metkjemt. Väle Vebätrungen sent needich, wan dise Kjoakj no 20 Joa noch doa sennen saul. Reed fa Endanis 5. En disem Toostaunt kunn de Kjoakj toopfaulen, wan Endanisse jemoakt woaren. Eene Kjoakj, waut en disem Toostaunt es, es eene stoawende Kjoakj ooda woat weens boolt aum Stoawen sennen. Groote Endanisse fälen to moaken, oba de Vesaumlunk schient nich wellich to sennen, de Endanis to moaken. Reed fa Endanis, sas. Dise Kjoakj steit hoat jäajen Endanis. No dise Nummasch no es dise Kjoakj eene von de Kjoakjen von Amerika, waut aum dollsten jäajen Endanisse sent. De Doot von de Kjoakj es woarschienlich gaunz dicht bie. Daut es woarschienlich Tiet doarom to plonen, de Enrechtungen aun eene aundre Kjoakj to äwarieekjen, ver de Däaren toogonen. Bemoakjunk: Dise Omfroag es bie thomrainer.com toom raufholen to finjen. Dankscheen fa nu daut Buak horchen, Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroagen? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Ekj hop, daut haft die jeholpen toom praktische Wäaj finjen, toom toop met aundre en de Kjoakj schaufen.